This is the Ijen, Pak. We call the iconic street in Malang. Kota Batu. Yang di sana tuh jauh kota Malang. Kahyangan, Wedaring, Kahyangan. Subscribe, like, dan share ya. This is the Ijen, Pak. We call the iconic street in Malang. So, the building keep since Dutch coming here 400 years ago. Ada yang dijual ya, kenapa ya? Oh, ini juga hotel zaman Belanda ini. Oh, bangunannya kan bangunan zaman tua. Bekas-bekas jajahan Belanda itu masih di. Iya, banyak turis di sini. Iya. Besti, sekarang saya lagi perjalanan menuju ke tempat para layang yang ada di Kota Batu. Jalan di sini tuh berkelok-kelok dan pinggir sebelah kanan itu jurang. Jadi kalau berkendara di sini harus hati-hati ya. You can see Malang City there. You can see from here. Sekarang kita di Paralayang Batu. Ayo. Itu Kota Malang. Ini Kota Batu. Yang di sana tuh jauh Kota Malang. Kahyangan, Wedaring, Kahyangan. Itu sekolahannya. Iya. Yes. Iya, iya. Itu Gunung Panderman kan? Gunung Panderman. Besti, kita sekarang sudah ada di Batu, di tempat para layang. Ya kalau ke Batu mau nyobain para layang. Tuh lihat ke bawah. Nanti landingnya di bawah sana. Landingnya di sana. Ya. Jadi di sini dari sini lari terus terbang ke sana. Enak di sini, anginnya seluir-seluir. Sama Pak Roni dan keluarga, teman waktu di sana tadi. Acat di mana nih, Cat? Di mana ini? Batu. Ini durian ya? Oh, lain. Bagus nggak ya di sini pemandangannya? Ada apa? Hari ini tidak ada yang naik para layang Besti karena
cuacanya agak berangin gitu ya, cukup kencang. Mungkin alasan keselamatan, safety reason, jadi nggak ada yang naik para layang. Jadi kita gagal deh nyobain. Padahal saya juga takut sebenarnya. Tapi lain kali kalau ke Malang, saya mau nyobain Besti. Ini ada omah kayu, tempat duduk-duduk, nongkrong-nongkrong. Nggak tahu harganya. Kita berasa di atas awan ya. Berasa di langit. Apa nih? 50.000. Tidur, kayaknya enak tidur di sini. Tidur siang. Telur emas. A few moments later. Besti, sekarang saya sudah di hotel dan ini adalah pemandangan dari kamar saya. Jadi tadi saya itu pulang awal ke hotel karena saya sakit Besti dan tidak lanjut jalan-jalannya. Tapi hangout di Kota Malangnya kita lanjut di video berikutnya ya.